Deuxième dimanche après l'Épiphanie, tweede zondag na Driekoningen. De Nederlandstalige preek zal gehouden worden na de mis, omdat er hier nu een Franstalige gelovige de mis bijwoont, die geen Nederlands verstaat. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introitus. Laetare Dei. Deum beatificatur tuta mea. Iudicem et iudicium mea causa mea eminentiam non sancta, ab homine quod eruit me. Quia tu es deus fortitudo mea, quare me repelisti et coerxiste sentiedo, dum fugivit inimicus. Emittere lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Deo. Deum beatificatur tuta mea. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, coerxis anima mea, quare conturbastis me. Spera in Deo, quoniam ad hoc confitebor illic altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo. Laetare Dei. Ad Deum beatificatur tuta mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor tibi patenti, Beate Maria, semper Virgine, Patrum micum Archangeli, Christe, sancti Apostoli, Petrò et Paulò, versa sancta Versatis, quia peccavi nimis, quare ratione verbere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Itaque precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Jacobum, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis, quod ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vobis ad vitam aeternam. Amen. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua ad aeternum gloria tei. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnis terra adoret te, Deus, et psalmat tibi, psalmum dicat nomini tuo altissime. Iubilate Deo omnis terra, psalmum dicite nomini eius, date gloriam laudi eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Omnis terra adoret te, Deus, et psalmat tibi, psalmum dicat nomini tuo altissime. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigeniti Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui caelestia simul et terrena moderaris, supplicationes populi tui clementer exaudi, et pacem tuam nostris concede temporibus, Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, habentes donationes secundum gratiam, quae data est nobis, differentes, sive prophetiam secundum rationem fidei, sive ministerium in ministrando, sive qui docet in doctrina, qui exhortatur in exhortando, qui tribuit in simplicitate, qui praeest in sollicitudine, qui miseretur in hilaritate, dilectio sine simulatione, odientes malum, adherentes bono, caritate fraternitatis invicem diligentes, honore invicem praevenientes, sollicitudine non pigri, spiritu ferventes, Domino servientes, spe gaudentes, in tribulatione patientes, orationi instantes, necessitatibus sanctorum communicantes, hospitalitatem exercitantes. Benedicite persequentibus vos, benedicite et nolite maledicere. Gaudere cum gaudentibus, flere cum flentibus, id ipsum invicem sentientes, non alta sapientes, sed humilibus consentientes. Deo gratias. Misit Dominus verbum suum et sanavit eos, et eripuit eos de interitu eorum. Confideantur Domino misericordiae eius, et mirabilia eius filiis hominum. Alleluia, alleluia. Laudate Dominum omnes angeli eius, laudate omnes virtutes eius. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Illo tempore nuptiae factae sunt in Cana Galilaeae, et erat mater Iesu ibi. Vocatus est autem et Iesus et discipuli eius ad nuptias, et deficiente vino dicit mater Iesu ad eum: Vinum non habent. Et dicit ei Iesus: Quid mihi et tibi est, mulier? Nondum venit hora mea. Dicit mater eius ministris: Quodcumque dixerit vobis, facite. Erant autem ibi lapidae hydriae sex positae secundum purificationem Iudaeorum, capientes singulim et tertias minas vel ternas. Dicit eis Iesus: Implete hydrias aqua. Et impleverunt eas usque ad summum. Et dicit eis Iesus: Aurete nunc et ferte aceticlino. Et tulerunt. Ut autem gustavit aceticlinus aquam vinum factum, et non sciebat unde esset, ministri autem sciebant qui auserant aquam, vocat sponsum aceticlinus et dicit ei: Omnis homo primum bonum vinum ponit, et cum inebriati fuerint, tunc id quod deterius est. Tu autem servasti bonum vinum usque adhuc. Hoc fecit initium signorum Iesus in Cana Galilaeae, et manifestavit gloriam eius, et crediderunt in eum discipuli eius. Laus tibi, Christe. Credo unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismae in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iubilate Deo, universa terra, psalmum dicite nomini eius, venite et audite, et narrabo vobis, omnes qui timetis Deum, quanta fecit Dominus animae meae. Alleluia. Suscipe, o Dominus, et efficiamur manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis tui, ad utilitatem quoque nostrum totiusque ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patris omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius unitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante decredimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis assentimus. Ut in confessione verae sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate doretur aequalitas. Quem laudant angeli atque archangeli, quidem cum seraphim, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati eamus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, na nos audi. Domine, na nos audi. Domine, na nos audi. Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, Latinum Baptistae, Sancti Apostoli Pauli, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccare meum excusatio inverunt opere. Mea culpa, mea culpa, maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vestrum et omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam sanctorum, remissione peccatorum vestra faciat vobis omnipotens et misericordes Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui trahit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Dicit Dominus: Implete hydrias aqua et ferte architriclino. Facit architriclinus aquam vinum factam, dicit sponso: Servasti bonum vinum usque adhuc. Hoc signum fecit Iesus primum coram discipulis suis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ordinatur in nobis, quaesumus, Domine, tuae virtutis operatio, ut divinis vegetatis sacramentis ad eorum promissa capienda tuo munere praeparemur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Indicium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et hoc in principio erat Verbum, et ipsa facta sunt, et sine ipso facta est nihil. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebribus lucet, et non comprehenderunt. Fuit hoc missus a Deo, cui non Ioannis. Invenierunt testimonium, et testimonium perigerunt, et eorum lux credere perigerunt. Non erat illi lux, sed testimonium perigerunt. Erat lux vera, quae illuminat omnia homina venientem ad mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et non sine cognovit. In propria veniet, et sua non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, iis qui credant in nomine eius, quasi non sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, pleni gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te supplecamus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pietosa Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Deus testificans nostrum Iesu Christus, propertim te clamantem propitiis effice, et intercedente gloria ultima capita, miserere Genitrix Maria. Beata Virgo, apostolibus tuis Petro, Pauli et sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Basilicae Christi funderis, misericors et benedictis exaudi per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in pleno contra quae insidias diaboli. Imperative Deo, supplicentes deprecamur, tu qui proficies et laesae statim obscuris spiritus malignos, qui perditionem animarum in mundo infernum detrude. Amen. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis. Gloriosa Beatissima. Miserere nobis. Page 189. Page 189. Salve, Mater misericordiae, et Mater Dei, et Mater veniae, Mater spei, et Mater gratiae, Mater plena sanctae laetitiae, o Maria. Salve decus humani generis, salve Virgo digni horceteris, quae virgines omnes transcrederis, et altius sederis superis, o Maria. Salve, Mater misericordiae, Mater Dei et Mater veniae, Mater spei et Mater gratiae, Mater plena sanctae laetitiae, o Maria. Salve felix Virgo puerpera, nam qui sedet in Patris dextera, Caelum regens terram et aetherem intra tuas clausit viscera, o Maria. Salve Mater misericordiae, Mater Dei et Mater veniae, Mater plena et Mater gratiae, Mater plena sanctae saetitiae, o Maria. Esto Mater nostrum solatium. Salve, nostrum esto Virgo gaudium, et nos tandem post haec exilium laetos iunge choris caelestium, o Maria. Salve Mater misericordiae, Mater Dei et Mater veniae, Mater spei et Mater gratiae, Mater plena sanctae laetitiae, o Maria.